Bon, vraiment vidéo hely fo misy korokoragna mandanindalo tsy teteteny lava-tsofina ka ty baka. Za amin'ny misy olo baka mivolagna maro hoe koragnan'olo bory mandeha. Amy za magnano vidéo volagny tsy teny trombanaka volagna io. Za zay magnano vidéo, ro mivolagna mampihely-tsao, ro mavandy aby io, ary Joseline magniraka Barabasy io. Za matsaiky. Za tsy mahay raha koty nataoko. Nino mo azovy mavita magniraka za? Za nday hivolagna olo. Fa tsy za tompiny. Za tompiny. Za fo magnano raha tiako atao. Fa tsisy ampidirinareo. Anareo azony tsy fitiavanareo Joseline. Tianareo olo jiaby tsy akatia izy. Anao koa tsy tia izy, azy tiavigny izy, tsy problème naka. Fa aza ataonareo lohany koragna za. Anareo koa tia mony izy, vonoanareo agny izy. Izy koa maty, hoana amizay. Hoana. Fa izy koa fa tsy laninareo, aza vonegna ambilay izy. Fa izy koa tianareo vonegna vonoa, na toa monenareo izy, tianareo hoanigny izy, hoana izy. Anareo misy problème ndray koa mila mangala olo. Mila ampidirinareo olo agny ty, ampidirinareo olo agny ty, ampidirinareo olo ty. Ho soma fora mahazo anareo. Aza ampidirinareo agnaty ao za, aza ampidirinareo olo. Za mahay olo tiako volagna, za mahay olo tsy tiako volagna. Za tsy komandin'olo. Za zao volagna riano, za ivolagna riano, za ivolagna riano. Za tompiny mahay zaka tiako atao. Za ivolagna riano volanko betibetiko. Za tsy volagna olo tsy volanko olo igny. Za tsy soma vita miforce za. Fa nareo koa tsy fikitiavanareo olo igny. Nareo pokrity. Zakambarako. Hitanao iro jiaby mitondra koragna mandeha aminao io. Mitondra koragna mandeha ty io. Ny iro io kamony tsy tianao. Iro io kamony tsy manjary. Nino mabizaza olo mayottry mizaza eto. Lera bona nina misuete olo tsy sakinao. Enao ka manao volanko zay. Boka mayottry wiry. Tsy tonko agnarananao. Raha tsy loabiloabery. Ya. Anareo koa misy olo tsy tianareo. Aza tiavy. Fa aza mampidipidiko olo agnatiny. Za hitanao tsisy olo ajeko. Za tsisy olo jireko. Efa za misy olo tiako. Za mahay magnaja olo. Olo miady koragna aminaka ajeko. Olo mahay mitandregny za, makatia za ajeko. Fa olo tsy magnaja za, tsy ajeko. Za tsy mavozonvolagna olo na zovy, na azovy. Fa anareo mi efa nesa, za mikeka anao ta zakajo. Ya. Ke anareo koa misy olo tsy tianareo, aza tiavinareo. Fa za aza ampidirinareo agnaty fa za tsisy olo tsy tiako. Za tsisy olo halako. Olo jiaby tiako. Na olo jiaby tiako. Fonaka madio amin'olo jiaby. Za miregle olo miady aminaka. Izy regleko io, za fa vita io. Za tsisy fo maloto amin'olo, za tsisy zegny hoe amin'olo. Ke afitranaka io, anareo koa tsy tia olo, aza tiavinareo. Anareo koa tsy tia Joseline, aza tiavinareo fa za tia izy. Izy managny zaka tsy tiako. Ino maranavina ataony za? Ino tsy nisy problème ndaiky za? Za tsisy problème ndaiky riano aty. Za tsisy problème ndaiky azova aty. Fa za misy raha tiako volagny, volango. Aloha za Joseline magniraka Barabasy. Tamizany volagna Joseline io moa. Za baka navy nagnasasa izy. Navy mivolavola Joseline ko tsary nagnasasa za we. Tamizany nagnasasa Joseline. Azova nagniraka za. Mbamba nareo za ko. Anareo nagniraka za.
fa za tompony niany zany volagna olo hafa ndraiky fa Jocelyne avy ta magniry kaza fa Jocelyne avy ta magniry vita Jocelyne aminaka sa tsy avy aminaka zay tsy koragna raiky zay tsy koragna raiky za koragna raiky ndraiky izy sa tsy koragna raiky ndraiky izy c'est bonjour anareo koa malaigna izy tsy olo jiaby alaka alaigna izy tsy raha zandranala nagnamboatra olo ka za tsy ho tia olo raha ataonao fo volagniko anao fa tsy anao halako raha ataonao igny volagniko anao aminany igny Ndragnahary edy mahay tsy akatia olo fo izy nagnamboatra olo fa tsy za anareo koa tsy makatia olo aby io aza tiavinareo olo aby io fa za aza ndendesina ataonao lolohany koragna anareo tsy haiko nonjoniky na sasaheko anareo milomay nareo mizoko anaranaka andesinareo mangala koaignareo anareo mbala tsy mbalaneko respect fa za tsy magnaja olo nareo tsara za raiky tsy magnaja olo igny olo koa tsy mikotrana anareo aza kotragnina za koa tsy mivolagna anareo aza volagnina azo mo olo naviny volaniko nambarako volagna za navy nambaranareo volagna za nambaranao Jocelyne magniry kaza azo miboako nambarazako bon devanareo hypocrite nareo io aza ataonareo aminaka anareo koa misy tadiavinareo amin'olo igny raha tadiavinao fo tadiava aminazy misy raha ilainao amin'olo ary raha ilainao amin'olo igny fo tadiava fa anao zao mandeha mangala namanao ampidirinao agnato ao andesinao lohany koragnanao anao koa nangataka sira amin'olo volagna meza sira za fa za tsy sira fa tsy olo io ndesinao lohany koragna anasary mandeha mangala olo anao akaratsinao atseniky anao bakao voado amin'ny poindiananao igny aza atao aminaka anao koa tianao anao tranquille tsy nasasahaiko ray aman-dreninao araiky fa natragno tamy cyclone kamisy ambilaniko egny agnarako anao amin'olo tsy tianao koa tsy tianao azy tiavigny izy fa tsy voatery olo tsy tianao za koa tsy akatia izy olo tsy tianao za tia izy olo tiako mety tsy tianao karaha zay ataony fiainana anao koa tsy tia olo igny ndesany non fa anao mampidika hoe riano viavy reo zay hoe ilehilahy agnarako adosoa fa za tsy olo alako za personne mivolagna zay za tsy olo alako olo koa tiako volagniny volagniko olo koa tsy tiako volagniko tsy volagniko za mety mivolagna olo amare za mety tsy mivolagna olo afaka amare zegny ataony toetriko za tsy olo alako Jocelyne tsy anagna sasa za fo nivolavolagna izy zo matiko za fo mivolagna izy tamy za nagnasa izy donc za ny raha inareo za amin'olo volagniko jiaby zegny za ny raha inareo fa za koa fa tsy tianareo agnempangempanareo agnarako adosoa fa mparako za tsy magnaja olo koa i babanao raiky naty igny na i mamanao naty tsara igny tsy tianao izy njony apetraka ambila plasy agnarako misy raha tadiavinao amin'olo volaniko tadiava fa agnaranaka azy ndesinao misy olo ty voninao vonoa bako hoana zay baka tiavinareo amon'olo igny tiavinareo amon'olo koa fo voninao hoana rova zaro koa hoanao jiaby la famille natoboka olo mamon'olo tianao inagna zegny hoana izy anao amin'olo tsy makatianao azy tiavinao fo olo igny za me olo tiako volagniny za me olo tsy tiako volagniny koa ikaiky za agnirika agnano vidéo anao misy anjera anao misy Facebook ataovanao koragnanao
amizay olo telo koragny mivoleza mikaiky zao nagnano zegny riano nagnano zegny riano volagna izy fa manana telefone atsika jiaby eto za mila teko volagna za telefone naka ato za fo miosogno pay mahazo za tsy namako naro za fo mahay régler problème naka za olo jiaby tiako za tsisy olo tsy tiako na pagnano politique tiako olo jiaby zegny ataoko fa za koa tiako volagny izy volagniko za tsy mandeha frein ke agnaranaka azanjolonareo indesinareo ankaratsinareo amin'olo agny za koa misy olo tiako volagniny olo kayeko volango natako andirect eto amin'ny volagna izy karaha zegny atao mitoetra naka za misy olo tiako volagniny taoko indirect za manogna agnaranany Reyano volagniko maty izy maty fa volagniko mandry za mivolagna mifo za mivolagna mihina za mivolagna volagna paka midika amin'ny lohany za koa tsy mivolagna anao ambilaniko egny agnarako anao amin'ny olo tsy tianao azy tiavy fa tsy voately za amin'ny olo tsy tianao za tsy akatia izy anao tsy mikomandy za tsy magnabegna vavako tsy anao naviako amin'ny donety koragnanao ataova amin'ny olo tianao angalanao 19 angalanao point anareo mpitandritandregny olo koa mivoleza mitandritandregny komerazon'olo olo igny mitegna le 19 aminao agny misy raha tadiavina aminao agny magnano tsara lele igny kam tegna tsy manjary koa misy olo magnanao oya zay izy kam roasa izy kam nato izy na regny zany tsiko anao izy namako ny tsiko anao esa tsara za zo regnin'olo ny tsiko anao izy namako ny tsiko anao ny fitsokoagna nataony egny amizay zegny ny nakay ny ndesina aminao agny ny nany ny kajina agnatin'ny bayou ga agnatin'ny bayou ny gadala kile tsara zegny ataon'olo mitsiko olo nin'olo igny ndesiny tandemanao zay drako volagny Reyano tandemanao ingaty fa Reyano tsy tianao izy kamo tsy makatianao igny fôtiny nany nambelina agnatin'ny koegny ninao indesiny tandema amin'olo karaha olo mankay roasa direct izy ny tegna tsy manjary pagnala 19 ambadikaty izy mikoragna tsara hoe zoko jomalaza karakory mo ambadikaty izy mikoragna tsara yary zegny hoe ambelina amizay koragnanareo igny indesiny izy ma Reyano raha nivolagna anao izy namanao izy naman'olo igny volagna anao ny nany kajiny no indesiny aza tanignesagna igny le olo mapiady io volagna koa le olo tsy makatia anao tsy regninao vavanany ny volagna olo igny makatia anao fa pedivin'olo aza mitandregny olo fa olo tsy tian'olo mahita olo miadokoragna tsy tian'olo mahita olo milamigny tsy tian'olo mahita atsika mifankatia tian'olo aby igny mapiady zegny tian'olo zegny aminaka karakara zegny fa za tsy de maro resaka loatra fa anao koa najaiko aja zaho anao koa tsy mivolagniko miravoravoa fa za tsy vitako volagniny anao koa fa volagniko tsy volagniko za tsy volagna anao za tsy volagna anao na mira mandalo tsy regniko zegny ataon'olo koa fa tiako tanao zay tena talimy dadinay zay miady loha za mamaky lohan'olo amin'ny lalagna agny misy olo magnambara dadiko somahely koa namaky lohan'olo ary mama saindo namaky lohan'olo ino ambara dadiko tsy izy ho izy efa zigny zaho tsy izy zay raha ataony anao avy amin'ny dadiko volagna io tsy zafo ke zay raha ataon'olo tiako aby io tsy izy fa narofo azonao zay olo tiako volagninareo barabasay nankaraha zay koa Joseline io tsy izy nagnano karakara zay koa ni tsy aniko volagniko avy mbele misolo bale volagniko boka amin'ny fitiavagna anjanaka any amin'ny volagna roy nagnano karakara zay koa Reyano io tsy izy fa nareo jaloux olonaka anao koa ty volagna izy volagna io problème nao fa za tsy mivolagna olonaka izy koa na olo nangeto io tsy izy nangeto anao fo volagniko fôtony anao tsy tiako
Kada zegny izy ke afsanaka zegny mandeha amin'olo mpagnano indrô azovy mbony volagnako. Olo tsy makamakatia olo aby io. Aza mampiady olo. Aza tiavigny olo tsy tianao fa tsy voatery zaho olo tsy tianao ka za tsy ho tia izy. Non. Za tsy karaha zegny. Za koa olo fa volagniko za tsy volagna izy. Aminaka Joseline tiako. Faly anao Joseline tiako. Tsy faly anao Joseline tiako. Azonao karaha ataoko tia la faminaka aby io za koa tia Joseline. Izy manavinanino za. Koa tsy tantinao mamonie tegna anao. Fa za tsy voatery za tsy tia izy ke anao tsy tia izy ke za koa tsy tia izy. Anao koa tia mony izy vonoa izy boka hoana. Fa za tsy amony izy. Za tsy volagna izy. Za tsy volagna tsy izy araiky. Za tsy volagna olo koa olo fa tiako tsy volagniko. Olo koa fa volagniko tsy volagniko. Za tsy volagna izy. Na anao makaratsy marandraina aminaka ty. Izy koa nany karaha zegny koa ato za tsy volagna. Mivolagna anao koa tsy makatia izy. Za tsy lafolo fenao. Zegny afatra naka mandeha aminareo tiako aby io. Courage anareo fa n'olo tsy makatia anareo mivolagna anareo fa za tsy mivolagna anareo koa. Bisous anareo jiaby koa. Igny afatra naka mandeha doko mazava doko zegny. Barabasy tsy mitsikolo. Za zany ndesinareo. Ataova fo koragnanareo amin'olo alanareo. Bisous, big up tout le monde, merci anao jiaby nagnaraka koa.